Hola amor, ¿qué día es hoy? 25 de octubre 2014. Aquí estoy con mi amorcito. Que me está quitando la carita. Bueno, lo importante es brindar por este momento. Salud, amor. Salud. Salud. Pronto. Salud, amor. ¿Quieres que te diga algo? ¿Qué? Te adoro. ¿Estás contenta? Sí, pero quítame salud. Bueno, pero dime que estás contenta. Sí. ¿Quieres decirle algo a la cámara? No, Sí. no. Dile algo a la cámara. ¿No? ¿No le quieres decir nada a la cámara? Bueno, chao, entonces nos vemos. Ahí está el carrito, ahí está amorcito, ahí está el vinito, ahí está la copa del brindis. Ay, un besito a la cámara. No, pero que suene así, ¡mua! Ah, Martín. Que suene ¡mua! Mua, Pero estirando piquito, mua. pero que yo te vea. Cállate esa Te mierda. adoro, amor.